Bonjour, famille mieux. Bienvenue dans Haïti a prié, Haïti a pleuvé campé, 40 jours la prière pour Haïti. Jeudi, c'est 17e jour nous, et puis thème nous, c'est rétablir la joie. Dans Somme 51, verset 12, il dit nous, eh bien, la joie, c'est une plus gros cadeau, bon Dieu, bail. Et contrairement à contentement, qui souvent dépendent de circonstances. La joie chita dans présence bon Dieu. La joie ben nous force, le nous sentir nous faibles, espoir le nous décourager, la paix. La vie semblait incertaine, à persévérance le voyage là, eh bien, vin difficile. Roi David te prié parole sa yo après une saison échec ak brisement. Il te comprendre ça, il te besoin plus. C'est pas de succès, reconnaissance ou soit confort. Il te besoin la joie qui sorti dans marché proche avec bon Dieu. Je dis nous allons prier pour la joie, renouvellement, eh bien, à travers Haïti, à travers diaspora haïtien, à travers nation. Nous allons prier pour force, eh bien, pour force et nation, pour force haïtien renouvelée, pour espoir nous renouveler, pour vitalité spirituelle nous renouveler comme un peuple à confiance nous renouveler dans fidélité bon Dieu. En nous prier amis. Papa qui dans le ciel là, nous honorer comme source toute la joie. Merci pour bonté, miséricorde et fidélité. Merci parce que présence ou portée plénitude de joie et parce que l'amour soutenu nous tout à travers toute saison la vie. Merci parce que la joie est toujours disponible pour nous, même les circonstances ont changé. Seigneur fidèle, nous embrasser la joie, oui, qui sortit dans qu'on est, aidez-nous joindre satisfaction dans présence ou au lieu de circonstances temporaires, yo, apprendre nous faire louange pour dans saison, yo, et puis pour nous rester reconnaissants pour bénédiction, yo. Quitter que nous rester ancrés dans vérité et puis dans émotion nous yo. Seigneur, restaurer la joie à travers Haïti, à travers chaque cœur, lever que monde qui découragé, encourager monde qui senti au bouquet, Seigneur, consoler monde qui n'en deuil, renouveler passion spirituelle dans l'église nous yo, renforcer famille yo qui a fait face à défis yo, renforcer jeunes yo avec espoir, vision, pour tes nouveaux enthousiasmes, pour monde qui a servi l'autre monde à travers la communauté nous yo, renouveler pasteur yo, missionnaire yo, professeur yo, travailleur yo, seigneur, leader yo. Oh, nous prions pour haïtiens yo à travers le monde entier, que la joie soutenue yo n'importe côté à vivre, que caillou rempli avec joie, la paix, encouragement, oh, avec espoir. Que la joie vienne un témoignage qui râle l'autre monde plus près au Seigneur. Papa, pardonnez-nous parce que nous quittons découragement, négativité, peur, inquiétude, anxiété, déception, couvrir fidélité. Pardonnez-nous, nous concentrer plus sur problème yo, passer sous promesse yo. Je dis à nous laguer tristesse, désespoir, inquiétude, chailou, à toute fado nous yo nan men. Remplacer désespoir avec espoir et puis tristesse avec la joie. Seigneur, nous mettons confiance nous dans vous parce que renouveler cœur et puis restaurer force nous. Merci parce que la joie n'a pas dépend de circonstances, mais de présence nous qui pas jamais changer. Amen. Nous recevons la joie aujourd'hui. Ah oui, Seigneur. Et puis nous choisissons avancer avec la foi, reconnaissance, espoir avec louange. Merci parce que la joie, Seigneur, c'est force nous. Amen. Je dis à nous déclarer la joie, Seigneur, a levé à travers Haïti. Découragement a fait place pour espoir. Force a remplacé fatigue. Cœur a rafraîchi par présence bon Dieu. Famille a fait expérience yon la joie qui garde non renouvelé. Jeune a levé avec vision claire. L'église a renouvelé et puis reprendre force yo. Espoir a gagné sous désespoir. La joie a retourné. La joie Seigneur a gagné à travers tout cœur et ceci
toute nation et définitivement nous-mêmes haïtiens, c'est pour la joie garder nous débambiler sous nous. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous prions. Amen. Rétablis la joie délivrance sous pour moi. Somme 51, verset 12. Merci parce que nous t'ai participé dans 17e jour dans Haïti à prier, Haïti à pleuver camper. Jusqu'à demain, Dieu voulant, continuez à prier avec confiance, continuez à prier avec audace et puis continuez à croire que bon Dieu a restauré nous, a restauré la joie dans la vie nous. Haïti a prié, Haïti a pleuvé. Bon Dieu a dirigé. N'a pas avancé, sorti dans grâce pour arriver dans plus grande gloire, bon Dieu. Good morning and bonjour family. Welcome to Haiti Prays and Rises, 40 days of prayer for Haiti's restoration. Today is day 17 and our theme is restoring joy. Today's scripture is from Psalm 51, verse 12, where joy is one of God's greatest gifts. Unlike happiness, which often depends on circumstances of what's happening, but joy is rooted in God's presence. Joy, unlike happiness, which often give us strength when we feel weak, hope when we feel discouraged, peace when life feels uncertain, and perseverance when the journey becomes difficult. King David prayed these words after a season of failure and brokenness. He understood that when what he needed most was not success, recognition, or comfort. He needed the joy that comes from walking closely with God. Today, we pray for renewed joy throughout Haiti, throughout the Haitian diaspora, and throughout the nations. We pray for renewed strength, renewed hope, renewed spiritual vitality, and renewed confidence in God's faithfulness. Let's pray. Heavenly Father, we honor you as the source of all joy. Thank you for your goodness, your mercy, and your faithfulness. Thank you for your presence that brings fullness of joy and that your love sustains us through every season of life. Thank you that your joy remains available even when circumstances change. Father, we embrace the joy that comes from knowing you. Help us find our satisfaction in your presence rather than in temporary circumstances. Teach us, Father, to praise you in every season and to remain grateful for your blessings. Let our hearts be anchored in your truth and not in our emotions. Lord, restore joy throughout Haiti. Lift the hearts of those who are discouraged. Encourage those who feel weary. Comfort those who are grieving, Father God. Renew spiritual passion within our churches. Strengthen families facing challenges. Fill young people with hope, vision, and purpose. Bring fresh enthusiasm to those serving others throughout our communities. Renew pastors, missionaries, teachers, healthcare workers, business leaders, community leaders, everyone, young and old. Please renew their strength. We pray for Haitians throughout the world. May your joy sustain them wherever they may live. May homes be filled with laughter, peace, joy, encouragement, and hope. May your joy become a testimony that draws others closer to you. Father, forgive us for allowing discouragement, negativity, fear, worry, and disappointment to overshadow your faithfulness. Forgive us when we have focused more on problems than on your promises. Today we release sadness, hopelessness, anxiety, heaviness, and every burden into your hands. We place despair with hope
and sorrow with joy. Lord, we trust that you are renewing our heart and restoring our strength. Thank you that joy is not dependent on circumstances, but on your unchanging presence. We receive your joy today and choose to move forward with faith, gratitude, expectation, and praise. Thank you that the joy of the Lord is our strength. Today we declare the joy of the Lord is rising throughout Haiti. Discouragement is giving way to hope. Strength is replacing weariness. Hearts are being refreshed by God's presence. Families are experiencing renewed joy. Young people are rising with vision and purpose. Churches are being renewed and revitalized. Hope is overcoming despair. Joy shall return. The joy of the Lord shall spread throughout Haiti and the nations. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Restore the joy of your salvation to me. Psalm 51, verse 12. Thank you for joining day 17 of Haiti Prays and Rises. Until tomorrow's God's willing, keep praying boldly, keep believing boldly, and keep shining brightly. Haiti prays, Haiti rises, God leads. We go forward from grace to greater glory.